Bayarok bai baksa tukunani thangwi Khowai twimao kochogwi thangkha 17 umorni khoroksa sikla, mung Koshik Debroy. Paithago Khowai twimani khosawi Teliamura sakham nogo tubujak phano thwikha hwnwi sakha bono sak nainairok. Patimung tangsal diporo Teliamura thanani Netaji Nagar amchaio. Tangsalo Teliamura thanani Netaji Nagar amchaio bayarok bai tukunani thangwi 17 umorni khoroksa sikla Khowai twimao kochogwi thwimani patimungo haino hai uphla kaphla chakha Teliamurani Netaji Nagar amchai. Khowai twimao kwlwgwi thwinai siklani mung Koshik Debroy. Paithago Khowai twimani khosawi Teliamura sakham nogo tubujak phano thwikha hwnwi sakha bono sak nainairok. Koktwmao saimankha, tangsal diporo Teliamura thanani Netaji Nagar amchaio bayarok bai baksa Khowai twimao tukunani phaimani 17 umorni o sikla Koshik Debroy. Phiyaba tukumani jorao Khowai twimani phan bai kochogwi thangkha o sikla. Bono twimao kwlwkmani nugwi nogo thangwi bini nokni borokrokno saikha bini bayarok. Paithago twimao ongkhorwi naitukmani yagulo twi bisingo mankha bini mang kwthwi. Aboni yagulo logi logino Teliamura sakham nogo twlangwi thangkha bono nokni borokrok. Phiyaba swkangno thwikha hwnwi sakha bono sak nainairok. কি হয়েছে বলতে, খোয়াই নদীর ব্রিজের তলে স্নান করতে মনে গেছে, গিয়া আমরা চিল্লি শুনিয়া দৌড়াইয়া গেলাম, গিয়া দেখি চরের মধ্যে পড়ে রইছে। তারপরে উড়াইয়া হাসপাতাল আনলাম, হাসপাতাল আনতে পরে যা ডাক্তারবাবু কইল যে মৃত বলে ঘোষণা দিল। নাম কি? বাড়ি নেতাজি নগর। কোন জায়গাতে বসছে? তো নেতাজি নগর ব্রিজের তলায়। হসপিটাল আওয়ার পরে? মৃত বলে ঘোষণা করছে। বয়স কত হইব? 17-18। নাম কৌশিক দেবরায়। কৌশিক দেবরায়। বাবার নাম? বাবার নাম হচ্ছে কানাই দেবরায়। এ কি পড়াশোনা করে? হ্যাঁ, পড়াশোনা করে। কোন ক্লাসে জানেন? মাধ্যমিক কোনো আরেকটা পরীক্ষা মনে হয় আছে। মাধ্যমিকে। বাচ্চা ছেলে, 13 বছর মতো বয়স হলো, নেতাজি নগর থেকে নেওয়া আনছিল। মানে, জলে ডুবন্ত অবস্থায় পাওয়া গেছে তারা। তো যখন হাসপাতালে নিয়ে আইছে, তো সে মৃত অবস্থায় আমি পাইছি। সেই তারপর আমরা পুলিশকে জানানো হয়েছে, এখন ওনারা এসে নাম কি? নামটা ওই কৌশিক দেব রায়। বাড়ি? বাড়ি নেতাজি নগর। বয়সটা আনুমানিক কত বছর? 13-14 বছর মতো হবে। এটা কোন নদীতে? খোয়াই নদীতে? ঠিক জানা নেই। Bono thwikha hwnwi khwnakha hinkhe no, sakhamno kitingwi muktwi khiklaiwi kapkha bini bumano khobwi nokni joto borokrok. Postmortem paimani yagulo nokni borokrokni yago yapharwi rwjakha bini mang kwthwi. Teliamurani simi Hironmoini kokthum, Chini Khorang.